Hari ini kita melihat yang belum pernah ada kejadian di Aceh dari dulu, kali inilah nampak dan begitu menyayat hati. Miris. Aneuk Aceh jadi begal, miris. Begal di Aceh lebih kejam daripada begal pat laén. Begal pat laén paling-paling mereka membacok, mengambil harta, selesai. Begal di Aceh, iték-ték ureueng. Sapeue dai cok. Cuman kesenangan. Entah siapa yang telah meracuni akal pikiran mereka. Watée tapareksa begal itu datang dari mana? Daripada golongan orang-orang yang jauh dengan pemahaman agama. Kenapa mereka bisa jauh? Karena tidak ada yang mengantarnya, tidak ada pendidikan apapun. Aneuk yatim nunggu. Aneuk ureueng gasien nyang hana bu beungoh. Cot uroe hana meupat bu jih, éh hana meupat, sapeue hana meupat, rumoh itat, itinggai bak terminal ataupun udeb bak simpang peuet, udeb bak lampu mirah. Itu sudah jadi tontonan. Jangan salahkan mereka bila mereka melakukan kejahatan terhadap keluarga geutanyoe. Memang tacipta geutanyoe tapeugét pembiaran untuk kehancuran. Tanyoe gohlom icak tabeuh, tapi icak tucoe teusingoh. Nyoe meunyo hana jeulaih kali nyoe pemimpin, hana soe cok tindakan tegas, maka tidak ada keamanan lagi dalam kehidupan. Nyan kejahatan besar, Teungku. Dan nyang gura watée idrop, dudoe peuleueh lom, alasan anak-anak di bawah umur. Kiban umur 20 di bawah umur, nyang keujak teuh ipeuseuk jeueh hana ipeugah bak geutanyoe lé awaknyan. Geutanyoe nyang tadeungoe aneuk di bawah umur barokon umur 15 thon miyueb. Nyoe uroe nyoe 21 thon mantong di bawah umur. Meunyo tapeukawen lhée boh kana aneuk miet. Peue di bawah umur lom, berarti di-set. Ada orang yang menciptakan ini. Nyoe bék lé neunonton. Dan lheueh neudeungoe uroe nyoe, bék neudeungoe bak lôn tok. Tapi neupeutrok bak ureueng laén. Putra nyang jeuet neupeutrok, sayang keu agama syedara meutuwah. Tugas pemimpin, lahirnya pemimpin karena kita yang memilih. Allah telah memilih Nabi Muhammad. Nabi Muhammad telah memilih para sahabat di atas pemberitahuan daripada Jibril, instruksi daripada Allah. Dalam seumayang tanyoe tapeugah, "Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard hanifa musliman wa ma ana minal musyrikin." Nyan bak doa iftitah bunoe. Na sadar na tan baca nyan. Na neuteupeue putra kan baca? Bék jeuet keu pengkhianat geutanyoe dalam donya nyoe. Wajjahtu wajhiya, meunyo taterjemahkan dengan bahasa yang lebih bagah muphom, wajjahtu wajhiya, aku persembahkan jiwa dan ragaku hanya kepadamu, wahai Allah. Nah, tateupeue, eh? Nyoe droe-droe nyang na inoe lam seumeujid nyoe, nyoe dalam rumoh Allah tapeugah haba. Tanyoe nyang peugét pengakuan bunoe. Wajjahtu wajhiya, aku persembahkan jiwa dan ragaku. Aku hadapkan jiwaku, aku hadapkan tubuhku, aku serahkan semuanya, wahai Allah, kepadamu. Lilladzi fataras samawati wal ard. Aku serahkan semuanya. Udeb lôn, darah lôn, tuboh lôn, harta lôn. Apapun yang telah Engkau titipkan kepadaku, wahai Allah, maka saat ini aku serahkan semuanya kepadamu. Nyang geukheun ngon khusyuk ada, geuyue keubah putra laén, yue pulang bak Allah. Lilladzi fataras samawati wal ard. Untuk siapa kamu menyerahkan semuanya? Bagi Tuhan yang telah menciptakan langit dan bumi beserta isinya. Kenapa bisa kamu serahkan semuanya? Siapa yang memaksakan kamu? Tidak ada yang memaksakan daku. Hanifa, aku ini beriman secara tulus kepada Allah, maka tidak ada pemaksaan. Óh lheueh nyan tasambong, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Sembahyang lôn, keureubeuen lôn, nusuk nyan ibadat. Tapi kata-kata nusuk yang geuibarat dalam kitab, nyang le tareumpok dalam kitab, nusuk itu adalah kurban. Watée Nabi Adam jameun, lheueh neupeugét Ka'bah, tugas pertama Nabi Adam membangun Ka'bah dengan seala kadarnya. Bekal nyang geujok lé Jibril, batée daripada syurga nyang keu Hajar Aswad. Di antara laén bahan baku, óh lheueh nyan lheueh neupeuna, lheueh neupeugét Ka'bah di ateueh peurintah Allah, arahan Jibril. Peurintah Allah keupada Nabi Adam, peugét Masjidil Haram. 40 thon keumudian, lheueh na Masjidil Haram di Meukah, Nabi Adam geupeurintahkan lé Allah meulalui Jibril untuk jak keudéh u Palestina, jak peudong Masjidil Aqsa. Lheueh seuleusai neupeubeuntuk Masjidil Aqsa seuala kadar nyang na bak watée nyan, wa nasaka fiha, Nabi Adam beurnusuk di Palestin. Peue treuk makna beurnusuk? Neutuléh dalam kitab nyoe cit, wa dzubiha fih, beliau menyembelih hewan korban. Man soe pajoh? Geusie tok. Pane ureuëng watée nyan sidroe geuwiek-wiek droe. Gohlom na ureuëng laén. Peue treuk nyang geulakukan lé Nabi Adam apa yang diperintahkan oleh Allah. Tanyoe ka lheueh tameujanji ngon Allah. Udeb lôn, maté lôn, ibadat lôn keu Droen, ya Allah. Bék lam seumeujid tok, Teungku, tateubiet inoe geutanyoe ka jeuet keu peunjahat. Khalifah nyang beutôi, watée ureuëng nyoe geutanyong bak Rasulullah, neujaweueb lé Nabi, "Man amara bil ma'ruf wa naha 'anil munkar fahuwa khalifatullah." Adakah kalian tahu siapa itu khalifah? Siapakah yang sanggup menjaga agama Allah, menata kehidupan yang benar dalam dunia, karena hancurnya dunia karena ulah perbuatan manusia. Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Hancur semuanya peradaban dunia karena ulah perilaku tanyoe cit. Tapiléh peumimpin nyang tukang bloe suara, phon kon kai mulai lam hareuem. Tanyoe ureuëng nonton. Han tajeuet lawan. Sang-sang até talawan maté. Maté bak talawan nyan syahid geubri lé Allah. Jangan biarkan para penjahat menghancurkan agama Allah secara nyata. Siapapun dia, bék neutem. Pemilu, milih di sini, menang di sana. Tameudoa bak Allah beurangkasoe mantong nyang ka geucalonkan droe di ateueh keuheundak Allah bagi para calon-calon legislatif, DPRD, DPRK, DPR kota, DPRA, ukeue piléh wali kota, bupati, gubernur, dan lain sebagainya, trok bak piléh presiden. Seumoga Allah hana geubri lé keupada geutanyoe, beugeuseutôb lé Allah, tapi meunyoe geuneuk bi tanyoe hana pat tatulak. Bék gara-gara kita banyak dosa, akhirnya Allah membalaskan penderitaan di dunia, geukirém pemimpin nyang keu Allah tan yoi, keu geutanyoe hana sayang. Peue neukheun lé Nabi jameun? "Sayati zamanun alal ummati," akan terjadi dalam kalangan umat lôn bak akhé donya singoh, "wa sultanuhum kal asadi," pemimpin bagaikan singa yang kelaparan.